To zobaczmy te uszkodzenia. Tak nie robić. Ale pato. Aha. No, pan sąsiad próbował otworzyć. No to pan sąsiad będzie chyba płacił ładnie. Ona tak była, czy już też popsuta? No Też właśnie nie wiem, chyba tak nie była. Przez tą zdjął to i tutaj próbował tak, w tą stronę. No to obejrzyjmy te strony. O, chyba pani popsuł klameczkę. Pięknęło, że otworzone i co? No właśnie, ja też słyszałam. No coś tu jest popsute. To zobaczmy te uszkodzenia. Tak nie robić. Tak nie robić, kurczę.